Te ba sa mare si. Ku le ya. Nang gu experience da kum lo, he gu de. Mai ride te ba. First of all, ai po te kham mai lu na da ma mi na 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 rai. Oi da. Anu Zeme rider san du bum ru te gu kum ta ga. Manipur ru bum gai da. Ya. Zene kam di za. Azang noi go. Ya di nu bele. Ting cho kana di ga. Zene kam di sa ma ka ri te ngui la le. Azar zene di ba. Tunda cricket cha chang ji da. Pa, pa, pa ji te di. Good morning, haim nazar chai de le. Namai anui, aige, baki kelo ge. Anui Olympic hang de wang chai da. Ba mai lu ze anui lang mui chum, he. Ze medai, anui ba mai da. Bam wang ai blo ge miki gum ze bam de lei, penui gu hospitality. Michu hebo tewbe, kata leine. Michu phungbe du, kelo nam se du, anui sui sam, anui pei pa gai de lei. Zangkeu ne ze, anui hela ne wang ziegene, anui hangge hegineu kechangbe, mpuinung lame women department he. Gineu kechangbe, anui tew ra hangge, penui ne pei gai de lei. Aipau ziegene anui lang medai ne bam wang lu ge, miki gum ze misui bam de lei, pau ne kelo, aipau video pi ze bam zai na ne, kelo me chu du aigene ketup sam pei gai de lei. Anui wang ba ne Kohima meram tew ze wang da, kane namai anui tat dai ra ba ne. Chilame bag tat da hung ziegene, aigene pat ze train he, train Jalukie, Dimapur tew ze anui Haflong tat pat dai de lei. Pau zene anui hemna video pi ze bam lei ze anui support tew tat bam zene miran du chi ze bam de lei. Aison du support tew si ze bam anui chu ke mai de lei. Ze anui full video anui tat ze wang ba lu lak lei. Leus du anui pe kaka ke train tat pe he, Jalukie gu pe Haflong gu changbe kaka ke anui video lu tat bam lei ze rang de. Yes, msui de. Abi ze anui tat zu wang ge. Pat mai a, zimnang sena rum pat da, te du namai a, ang te se rum pat da. Te zu namai a, anui hang sekui dei da, running ga da, mi pa mang le ki bibi da. Zene anui mâ dau de mpui ta kai mak mpui ne ta dei da. Te ze anui pui tat lei ni ge pei ra ne anui ze ngau da ze ta rang ge. Anui ra da kang ge, anui tat pat sue. Haimna ke lei te ze ne kelum mai na. Kanchibe rapeu, ting kedeirei rapeu, rehei leine rapeu, anui wang anui rapeu gu. Ready da. Rapa. Ready. Tension mat lo, zindagi. Jite raho, jate raho. Ning kanga de da. Ada haimna ze. Kene rang chi dai da. To si, to ne noi. Halam, halam kesing ke. To sang da. Msui da. Ni ba ni ngai da, ni ba ni mai ta lu. Msui sang e, si, msui sang e. Anui ngka baki kelo gene pa mi, pa mai lu ze. Tepe de de lei, penui chu du tua sang de lei. Anui dage mâ du retene be ga ze, Zeme Olympic. Anui successful da, attend tew ge lu da. Aze namai ane, anui Haflong, Assam. Tepe de da. Aze nangnui chu next stop gene dau dai ra da. Go! Hey! Go line, line! Hey, mena line gene tat gu da. Te kam di da. Sui se de lei, mami kesang de lei. Ciao, bye bye, dei. Oh. Bye, salam da, the Hill Riders. Kita, salam de lei. Heading to Peren, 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 Peren. puncture di lau da. Sidu tyre ne gu mei check tew la re. Ga peren tebe pui da, highway da. Off-roading dau bare, off-roading du dau di lei da. Tengka, highway Tengka lu ze, Tampung village, Senapati district Tengka lu da. Ni na ngau la lu da. Pui kie ne ga chei di da. Pui ki chei kesang. Pui ki chei di ma. Pui le ta, bam da ni. Pui kia dau de guai. Hey. Off-roading. Way to Peren. Pui kia mocha. Woo. Pui kia sa sarai de. Chuna. Buddy. Okay. Sela, sela. Anui ka Peren ta la, pui ki off-roading chu da, pui ki le chai di da. Agua kon lui dai si lei. Kawa? Agua kon lui dai si lei. Peren pe chane tu so. Tike. Ko kon te da. Pui ki ne do lum sui da. Highlander. Nice, nice meeting you. Highlander. Nice meeting you guys too. Highlander bo da. Oh, Highlander, huh? From Haflong. From Haflong. Ni, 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 ni. Okay, Highlanders. Yes. Wow. Lima so. Ani Highlanders nai zeme Hill Riders mpui ki gene dau di da. Misi sang da. O lu za. Mpui ki sara ga da ni. Kam da. Yes. Finally, we reach the highway. Yes, bro. You are a hothead. Guys, anui National Highway ngkeu chang da. Bijaluke 32, Doyapur, Dhansiripa, Dimapur 78. Aigene anui pule peren hang da. Mpui ki na sara ga da. Pelam tak ta dibe mpui ki ramme da. Ka highway ngkeu chang da. Dau ga mpui ki a. Ege ri ba. Sara ga da. Choi ne proi da. Sara ga la ni. Riders. Hello, riders. You okay? Okay, okay. Yo, man. Wow. Backpacks. What a man, KR 0007. Woo. Oh. Kena da. Hey, anui Peren wangchang de lei. Peren Nagaland. Woo. Nung zi chau lau. Ha? Tesi? Si sap leu ba? Okay. Sodam la ni. Wangchang da Peren town. Aiga gari kecheîne repairing tew gu rei. Ane nang de da se chon. Ane direct Dimapur. Jalukie hoi. Jalukie. Jalukie gene tak tew za. Thik ase. Jalukie ne tak tew zun Dimapur. Thik ase, thik ase. Ai Peren town da. Ibam ga bau. Ibam le he. Sui da. Nchang alu la ta. Chalo. Jalukie ne do da da. Peren gene. ne, Jalukie keu dai la da. Keu chang bam rei, Jalukie ge. Police tu, agriculture tu, bullet tu, bullet tu. Janai tu, agriculture tu de lei. Na kuai, agriculture tu de lei. Agriculture tu de da. Na tu tu, na na sa ma na charai di da. Slow down tu da la da. Bullet tu da na ni da. Tu, Jalukie ne, keu chang di da, Jalukie ne, keu chang di da, pam tu da. Anui ngka tak tew zun, na du Jalukie gene, tepat dai la da. Anui gu sister, Achi and family. Penai zu du tuâ sang lei, penai ne anui hangge, tak hei di lang zun, mai bi ze, tew ri ze, tew lu ze ngka. Jalukie town gene anui, Dimapur, Dimapur gene Haflong, anui ze bak chu de ra hangge tepat la lei. Sui sang lei. Ei ze pa benai pe gu family tu pe running na pe lei. Anui tepat ze lam de lei, kai ge. Haflong ke chang na na, mui tu de lei. Ha? Jalukie. Ngka Dimapur ge. Lei da, lei da. Dimapur chang da. Lei, bro. Exhausted. Exhausted, come on. Come on, man. Lei di ma. Apa? Lei di ma. Lei, lei da, ra rang sia sang lau da ga. Rang i da sara ga la da. Dimapur kui king ka na, kapa kap da. Traffic na, traffic na. Pai. Dau gai. Traffic ka. Giri gai. Lak ti ka. Kua lak ti ma. Lak sek da da. Bui phum da pu. Ra ga. Petrol de kimi kala. Sangre ma. Apo, apo phile na, phu te ge chang kere le ge ku lo. Raga cha. Na point, ai, le, le, le. Na point nang na gu school fee te di se. Ka thelu, polling ke za Haflong ne do da. Mui da za ni tak da, mui ki du, ki ze ta du da. Ala da. Kyu chang ma rei. Kunta kru keneng kyu chang ma da. Rahul Pereira. Tase, tase. Weather scan le kam di ko da. Iri. Ya. Now we are in Diphu, Diphu chang ma re. Diphu chang ma re. But it's Karbi Anglong. Karbi Anglong da, already. Mui de lei bia, sang gu gari a. Chuna kere bedak. Kere bedak mi tung da mi sta so. Ai, to right ka chu sui ni. Yo, man. Mui ting ba ma chi kuma. Sai be kiang a. Mui ting ba chu chi so rong me. Where te lu ting ba ping lo so na cho nang keu. No night, no day for the riders. Ting chuna. Sa hang a tung be. Ni ning dau lak lei da. Pi do, pi do. Wang chang ziu da, wang chang ziu da. Hai mena, ngore so. Hello, hello guys, welcome, welcome. Anui Lumding keu chang da. Kana anui gu final video. Namai gari kerei ze kerei me tu, ebe gu ngka review king u da hai mena da gane. Oh. Adang chai da. Adang ari ne room le le ze perai ta da. Jenami village to Lumding gu experience da gu ma. Upai nai, adang ga da. Zo da bam ni de le. Next week ti me. Pi gum la le. Sa, ni gu ze. Isang kusui da. Achu wang malei ni. Misbah la tak ta. Ning te wang. Ada leusu nang mui du gari lui ning na. A gu gu ma Bullet 350 lui noi. Mi gu height hang du tau. Gu weight le ya mi pum mai kai. Na off-road yang du isang. Highway ge lei ze pak pak gai ze isang. Da ya, chipau ne enjoy de da mai. And I prefer Hunter, nang gu Thunderbird mang ko. Oh. I noi, siam noi. Thunderbird. Thunderbird le dau ko le. Cho ko. Se. Wa mi du, kai du mi si ta chang sing ko lo. Lu lu mi du ni me so. It ko se male. Lak ti ko da. Apa se? Te ba sa mare si. Ko le ya. Nang gu experience da kum lo, he gu de. Namai ride te be. First of all, aipau te kam mai lu na da ma mi na, na rai ya. Oi da. Du so ya. Anu se mi ride ra san du bum ru te gu kum ta ga. Manipur ru bum rai da. Se. Ya. Ida, enjoy ke sana journey na kana i asisia donga bidi la. Ise. Gari mi di te na da lucky de. Petrol pump ngau sana kai nang ni de di. So, chena se. Zai te mi da. Single solo ride le na mi dong ga da kane. Bau bi de ga, ni rider team bi de ga, wangchang chi ma wangchang da. Zai te mi sa. Dau gue, geri gue. Dau da, geri. Hau pa. Nang gi experience thau re. Experience thau de ma de gai. Kum se, ngo. Lei lu. Ta ma Lumding ang chai nge lak ti se. Ma le kum se kum de ge. Zau liu, da de. Se, zur. Nkling ting me ride te ngau lu. Ne. Da. Nangnui tai ge ride te ngau lu. Apau team ge join te ngau lu. Misi sang lei ne. Nkling ting te ngau du ngau du. Ga ku lei. Yes, yes. 1 liter ne te si ko. Liter kena, sang liter kena. Thank you. So, tong ku se. 119 le. Bullet te te me. Giri koi. Anui gu namai ride te mi sang a. Kai cover tu la kilometer. Sia, ai lam ni an sa yau mi kilung wang chang di bria di da ni kyang. Keu chang sing, ai na kechei ne sam dam mai de re. Ba, ka ta sa kai, nubum te wi, nung ka nubum te lia ba ze, te kam mai ma, na mi lung wang chang ta di le. Te lu ze, ngui chu update te de le, brang da. Puncture dai se. Aya. Ka do do da. Bike gu garage ka close kam di da, kunta sekui pi chang di ze ne tak re chang di da. Bike puncture di ka ne teleu dai la re. ओ भैया, thank you. हो गया अभी सबसे tough काम। बढ़िया हो गया अभी, बढ़िया। Machon. Te du sana pau lu pa ne. Kan le da, te chu de da. Ooh, foggy, foggy. Zene kam di cha. Azang noi go. Ya di nu bele. Tingchu kena di ga. Zene kam di sa ma gari te ngui la le. Azor zene di bo. Tunda cricket cha chang ji da. Pa, pa, pa ji te di. Divider me tok na ni ko da. Aje je lo chu da. Ka la la. Ko se. Jalukie nai. Ma ka. Hello guys, Mystery Sangda. Anui i ne zong chang da, lungge, mai ane. Numak penai, gui mak pe gene, anui tap pe mai ne chu ze. Kariak chang rang ne da bei ze ne he. Lang pe ge ra zu to da, ze pang na ge nangnui hai na zu to de lei. Nangnui gu prayers, nangnui gu kakelumbe, nangnui ra toi ze gene. Anui pui ta ge, tew nu karebe, anui dage hedau ge di mak. Lei ba lei sang lei, mi pum ma hiroi da. Mi zu kechang lei kau mi chi ta da. Lei le, i ne wangchang lu ze chi di lang lei, nangnui zu tuâ sang lei, nangnui ne kelum gai bam lei ziegene, anui gu trip ze successful de lei. Anui Zeme Hill Riders tew ze anui hang ze home ge bam mai da, kade Zeme Olympic ta kai da, kane anui Zeme kecham kecham zu du hedau ze, anui gu video ge kai mak pe ramme le misongga ze anui fruitful he. Ibe, chomai namai lungwang rang ze, ne du misongga ze, anui hedau ze, kikeu du misongga ze lam mi lei. Nangnui zu tuâ sang de lei, kacheu ze anui rang de lei, lei ba lei sang de lei. So wang dai rabe, tat dai rabe du anui, acheu ze sui kat lung kat tew ze anui bam ke lei, cheu ze rang da. Da. Ka, so ne rangkeu kam da, lestu i du rang mak, rang mak ra lung lei se ne. Anui baki ge, anui baki ne tatchube, anui ta Square B te chu da. Chine te chu ze, visual ke gene anui tak tew lu ze. Ka kilung wangchangbe anui 139, he? Sunday ge ta. Ta kena chang ze da. 139 ge kilung i ze wangchang dai da. Pau ziegene, yes, rang lui gum ze, lei ba lei da, just to experience i lang da, experience kedi da. Nangnui ge support, ka tew gum ze support le tu ta bam ri lau. Mak kedi, mak ki, ki ba anui video tew wang bam lei ze. Yes, rang ai kedai lei. Sui da. Yes, to da.